Aduh Lur, Mas Karjo lagi batuk nih. Kira-kira ada yang tahu gak Mas Karjo lagi kenapa? Yuk simak video berikut. Halo semuanya, kenalin, aku adalah TB paru atau tuberkulosis. Namaku mungkin terdengar kecil, tapi aku bisa jadi berbahaya kalau tidak dicegah dan diobati dengan benar. Aku biasanya menyerang paru-paru manusia dan menyebar lewat udara, terutama saat seseorang batuk, bersin, atau berbicara tanpa menutup mulut. Gejalaku sering dimulai dari batuk lama lebih dari 2 minggu. Lalu badan terasa lemas, kemudian demam ditandai dengan termometer. Berkeringat di malam hari juga gejalaku, hingga berat badan menurun drastis. Apa Mas Karjo kena TBC ya Lur? Coba komen di bawah.